soqosoqo, ena tutu ni rara, gaunisala, nodra yadravi keda tiko na tabana ni lawa. Vakavinavinaka na tabacakacaka ni ovisa, turaga ni ovisa levu kei na nona ivakaro vei ira na cauravou me ra mai tu ena keda maliwa, me ra raica na maroroi tu ni lawa ena noda vanua. Sa vakavinavinakataki ira vakalevu na nodra cau, na nodra yalovinaka, na nodra yalodina tu ena draki kei na vosoti ni batabata me da qaravi rawa tiko na lewe ni solevu, lewe ni bose ena loma ni macawa oqo. Ia koya sara ga na vakavinavinaka na mataka edaidai, na veikidavaki tale ga na mataka edaidai. Era sa dabe qo na matasere mai Delainavesi, lotu mai Delainavesi. Rau sa tiko vakarau tale ga na noda dau ni veiqaravi ena caka lotu na mataka oqo. Ka da nuitaka ni dua na lotu vinaka, na lotu totoka, eda kidavaka kina e dua na siga totoka ni solevu eda sa yaco sara tale mai kina na mataka edaidai. Kidavaki tiko na turaga, na marama, na veibolabola yadudua, na veiwasewase e 56. O ni sa yaco mai kei kemuni o ni sa vakarau tiko mai. Sa nuitaka ni da na marautaka na siga edaidai ena vakacaucautaki ni Kalou, ena vakavinavinakataki ni Kalou ena noda tiko ena loma ni rara oqo ena Funival Park. Eda sa tekivu ena mataka edaidai, eda via waraka vakalailai na qase levu, au kila ni na bera mai vakalailai. Ia eda sa na tekivu ga sa 8:00 na kaloko. Eda sa na tekivu ena mataka edaidai ena noda lotu. Sa sureti rau tiko na itokani, rau vakaitavi tiko vei keda na mataka edaidai me rau sa na liutaki keda yani ena noda sokalou. Na sa vakalevu. Rogoca na neimami sere masu na neimami Kalou ena mataka vinaka nikua. Ni vosa vei keimami, ni vakaukauwataki keimami na Kalou na Yalo Tabu. Ni liutaki keimami me ka vakayalo ka vakaidina na neimami qaravi kemuni ena mataka vinaka nikua. Mo ni dokai, mo ni rokovi duadua ga kina na Kalou, masu Ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Jisu. Aisea wase 60 tikina e 1 ki na 2. E kaya na iVola Tabu, mo tu cake mo rarama mai, ni sa yaco mai na nomu rarama, ia na serau i Jiova sa cadra mai vei iko. Io, raica na butobuto ena ubi vuravura, kei na butobuto loaloa na veimatanitu. Ia ena cadra mai vei iko ko Jiova, kei na nona iserau, ena raici ni sa cilavi iko. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Au sa veikidavaki kina ena mataka vinaka nikua vei kemuni na noda na lewe ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni sa yadra vinaka saka na turaga na qase levu kei na nomuni vukevuke. Ni yadra vinaka saka na turaga na vunivola levu kei na nomuni vukevuke. Kemuni na italatala qase ena loma ni noda veiwasewase e 56. Kemuni na italatala ni veitabacakacaka na tuirara levu. Kei kemuni na noda o ni vakarorogo tiko mai vale ena mataka vinaka nikua. Keimami sega ni guilecavi kemuni na noda, ko ni vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Ko ni duavata kei keimami ena mataka vinaka nikua, ena sokalou vinaka oqo. Sa tekivutaki saka na noda lotu ena mataka vinaka nikua, meda raica ka lagata vata na ika 69 ni sere, ka ra na mai liutaki keda tiko kina na matasere ni valenilotu mai Delainavesi. Sere na ika 69, meda tu cake, meda vakacaucautaki na Kalou ena mataka nikua. Vinaka saka vakalevu na sere, meda sa qarava saka na Kalou ena masu. Kemuni na Kalou cecere na Tamai keimami vakalomalagi, na Tamai Jisu Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Kemuni na Kalou levu, kemuni na Kalou dina duadua ga. Kemuni e nomuni na vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. Keimami vakacaucautaki kemuni ena dua na mataka vou edaidai. Ni keimami sarava Turaga na vuravura, keimami saravi kemuni. Keimami sarava Turaga na kida ni dua na mataka vou edaidai. Na serau vakamalua mai ni matanisiga. Veisau na draki na Kalou. Keimami qoroqoro, keimami kurabui, keimami galu ga na Kalou ena mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka ni vagalalataki na neimami bula. Rawa ni keimami cabe tale na Kalou vei kemuni vakaivavakoso lotu ena mataka vinaka nikua, me keimami tekivu vei kemuni. Keimami sa cabora vei kemuni na Kalou na aua vinaka sa tu ena matai keimami. Keimami gadrevi kemuni mo ni vosa vei keimami vakamatata, vakadodonu, vakaukauwa ena mataka vinaka nikua. Me keimami vuli vei kemuni na Kalou. Me tuberi keimami yani Turaga na dua na siga vou edaidai. Ena itavi sa waraki keimami tu me keimami qarava. Turaga keimami raica, keimami cabora, keimami sarava na ilakolako vou ni neimami lakolako. Ena lako yani vou sa tu ena matai keimami, keimami saravi vuravura. Keimami raica na Kalou na veiveisau ni veika Turaga e kauta mai na Kalou. Ia Turaga na mataka nikua keimami sa cabora na neimami bula vei kemuni. Keimami duavata Turaga kei ira na tisaipeli ra sa vakila na nodra malumalumu. Era kerea vei kemuni Turaga ni vakalevutaka na neimami vakabauta. Na kerekerea Turaga keimami duavata kina na lewe ni lotu raraba e Viti kei Rotuma edaidai. Keimami sa kerea Turaga mo ni vakalevutaka na neimami vakabauta. Me rawa Turaga ni keimami vaka na ika bula me keimami takosova yani na veiua voravora na Kalou ni neimami lakolako. Vakadeitaki na neimami lakolako. Tuberi na neimami bula. Matata vei keimami na Kalou na veika dodonu me keimami qarava ena lako yani vou sa tu ena matai keimami. Baleta Turaga ke malumalumu na neimami vakabauta, keimami na vaka na ika mate. Keimami na malumalumu. Kuitaki na neimami bula na Kalou ena veigauna kece na Tamai keimami. Ka sega ni rawa Turaga me keimami coqa na veika lelevu, na veika dredre sa tu ena matai keimami edaidai. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou ni ko ni kacivi keimami na tamata vakabauta ena gauna vou oqo. Me keimami lako curuma Turaga na kena dredre. Ka veitavaki kei kemuni na Kalou baleta ni o kemuni o ni sa sega ni laivi keimami. Ni maroroya Turaga na neimami sokalou ena mataka vinaka edaidai. Ni vosa vei keimami ni keimami sa vakarorogo vei kemuni. Mo ni dokai, mo ni rokovi duadua Turaga na mataka vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava na Kalou me keimami vakatusa ni keimami tamata ivalavala ca. Sa vuqa na neimami malumalumu e matata vei kemuni na Kalou. Keimami sa gadreva Turaga na nomuni veivakasavasavataki. Na nomuni lumu na Kalou. Na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me lutuki keimami na Kalou ena siga vinaka edaidai. Me yaco vei keimami na lomamuni. Turaga ni rogoca na neimami masu. Ni maroroya na gauna vinaka oqo mo ni dokai mo ni rokovi duadua ga kina na Kalou. Keimami cuva ka masu sega na yaca tani. Ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Ena Jisu. Tamai keimami mai lomalagi. Na noda sere saka ni tacake na ika-152 ni sere. 152 ni sere. Sa kerei iratou na matasere me ratou era liutaki keda yani kina ena mataka vinaka nikua. Sa dau loloma ko Jisu, lomani au niu cala tu, niu tiko sara e macawa sa mai vueti au. Sa Jisu sa vueti au, au sega tiko ka marau, koya na cala sa mai tu, yaco tale vei au Jisu. Au a dau bibi lako ga ni baci au na itovo ca. Au mani sota kei Jisu, ka sa vueti au, vueti au. Sa Jisu sa vueti au, au sega tiko ka marau, koya na cala sa mai tu, yaco tale vei au Jisu. Na kacikaci ko Jisu vei au niu bibi varau tu, niu vakatu na liga mai, sa mai vueti au, vueti au. Sa Jisu sa vueti au, au sega tiko ka marau, koya na cala sa mai tu, yaco tale vei au Jisu. Au sa qai nona dina ga ka sa lomaqu tiko ga. Meu sa kabiti koya tu ni sa vueti au, vueti au. Sa Jisu sa vueti au, au sereki vakamarau. Koya na cala sa vaitu, na caka lei vei au Jisu. Vosa ni Kalou me na noda ena mataka vinaka nikua, sa kunei saka mai na Veiyalayalati Vou ena Kosipeli sa vola ko Luke, kei na wase levu na wase e 13, mai na tikina ga e 6 me yacova ni sa wiliki oti na tikina e 9. Kosipeli sa vola ko Luke na wase e 13, mai na tikina ga e 6 me yacova ni sa wiliki oti na tikina e 9. E kaya saka na iVola Tabu, sa tukuna tale ga ko koya na vosa vakatautauvata oqo, sa dua na tamata sa tei ena nona were ni vaini e dua na lolo. A sa lako mai me vakasaqara kina na vuana, ka sega ni kunea. Sa qai kaya ko koya vua na ivakatawa ni vaini, raica, sa qai yabaki tolu kau sa lako mai ka vakasaqara na vuana ena lolo oqo, ka sega niu kunea. Taya sobu, sa vakacacana wale ga na vanua ena vuku ni cava? Sa qai vosa ko koya ka kaya vua, kemuni na Turaga, laiva mada ga me tei kena yabaki tale ga oqo, meu cukiraka vakavolivolita mada, ka biuta kina na de ni manumanu. Ia de qai vua, ia kevaka e sega, ko ni na qai mai taya sobu. Me rokovi ka dokai na Kalou ena vuku ni nona vosa da wasea vata ena mataka vinaka edaidai. Na ika260 ni sere, me noda sere ni vakavinavinaka, da sureti ira tale na noda matasere na mataka vinaka nikua me ra na vakaitavi kina. Ni da sa rogoca kece ga oqo, kusa mai, kusa mai, kusa mai, kusa mai. Noda solisoli me da taucoko, kusa mai, kusa mai, kusa mai, kusa mai. Kauta mai, kauta mai na vosa vakalou, keitou qai rogoca. Kauta mai me keitou qai rogoca. Ena yalo i Karisito Jisu, kusa mai, kusa mai, kusa mai, kusa mai. Ena sinai butubutu sara tu, kusa mai, kusa mai, kusa mai, kusa mai. Kauta mai, kauta mai na vosa vakalou, keitou qai rogoca. Kauta mai me keitou qai rogoca. Me da kua ni wele wale voli ga, kusa mai, kusa mai, kusa mai, kusa mai. Me ra lotu na tamata kece ga, kusa mai, kusa mai, kusa mai, kusa mai. Kauta mai, kauta mai na vosa vakalou, keitou qai rogoca. Kauta mai, kauta mai me keitou qai rogoca. Jisu. Sa vakalevu na sere, da sa sureta na gauna oqo na italatala qase ni wasewase o Yasawa i Ra, na italatala qase Naibukalata, me na soli vunau vei keda na mataka sa vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Da vakavinavinakataka tiko na mataka nikua, da vakavinavinaka vua na radini talatala, Vunivola Veivuke, veiliutaki tiko na noda lotu na mataka nikua. Da vakavinavinakataka tale ga na matasere. Na vuku ni sere totoka era lagata nikua, rogorogo vinaka na domo ni sere, e veivakauqeti vei keda ni da qarava tiko yani na noda lotu ena mataka edaidai. Au na vinakata meu wasea vakalekaleka vei keda e vica na vakasama mai na lesoni e vakarogotaki tiko na noda lesoni na mataka nikua. Au digitaka tiko na vakasama e sega beka ni da dau tukuna me ra rogoca eso, na taro e dau tu lo ga na lomada, na dau taroga tu se e yaga tiko na bula oqo, se sega ni yaga, e vakaibalebale na bula oqo, se sega ni vakaibalebale. Taro da sega ni dau taroga me ra rogoca eso, baleta e taro e davo koto ga na lomada. Da dau taroga lo, da taroga na lomada ena veigauna. E yaga tiko na noqu bula, e vakaibalebale tiko na noqu bula, se sega ni dua na ka yaga e tu kina. Au vinakata meu na wasea tiko na vakasama oqo na noda raica na noda lesoni ena Luke wase 13, na vosa vakatautauvata e cavuta tiko o Jisu na noda lesoni. E levu na daunivolavola era raica na bula oqo ni sega soti sara ni dua na ka yaga e tu kina. Da kila tu na vosa ka cavuta o Shakespeare, ni bula oqo e vakatautauvata ga kei na dua na dauvola italanoa, dua na italanoa e talanoataka e dua na tamata lialia. E sinai ga ena rorogo kei na vosa vakacudrucudruya, ia e sega ni dua na ka e tu kina. E so era raica na bula oqo ni vakataka na baluni. E bula lala. E sega ni dua na ka e tu kina, tu wale ga kina na cagi, e lala tu. E sega ni vakaibalebale. E sega ni dua na ka yaga e tu kina. Da raica na vosa e cavuta o Jisu ena Joni wase 10, tikina e 10. E kaya o Jisu, au sa lako mai me rawa vei kemudou na bula, ia me rawa vakalevu sara. E dua tani na rai e rai kina o Jisu, e kaya o Jisu na bula oqo e dua na bula yaga, e dua na bula vakaibalebale. E raica o Jisu ni bula oqo e tautauvata kei na yaloka. Davo koto e dua na yaloka, sega beka ni yavala. Ia e loma e tu kina e dua na ka bula. Ni yaco na gauna ni diridiri, sa basika e dua na luve ni toa rairai vinaka mai na dua na ka ka da nanuma ni mate tu. Ia na vakasama e kaya o Jisu na mataka edaidai, e de yaga me da raica na noda ilakolako eda lako tale tiko yani kina na ikarua ni ika-50 ni yabaki. Ena vinaka me da raici keda na rarama ni lesoni e rogo tiko vei keda na mataka nikua. Au nanuma na nona vosa e dua na turaga e kaya vaqo o koya: Ni da raici keda ga, eda na raica na malumalumu ka na yaco me da yalolailai. Ni da rai wavokiti keda, eda na raica na veilecayaki ka yaco me da rawai kina. Ia ni da rai cake, eda raici koya ka yaco me da vakaukauwataki. Vakasama dina oya kemuni na turaga kei na marama, au sa nuitaka ni da na maroroya tiko ena lomada na mataka nikua. E tolu na vakasama au vinakata meu wasea vakaleleka. Dua, na bula oqo ena vakaibalebale wale ga se na yaga wale ga ke vakayacori kina na inaki eda a buli kina. Ni rogoca tale. Na bula eda tiko kina oqo ena vakaibalebale wale ga ka na yaga wale ga ke vakayacori kina na inaki cecere eda a buli kina. Ni raica na vosa vakatautauvata e cavuta o Jisu na lesoni oqo. E kaya vei keda o Jisu ni sa oti e tolu na yabaki mai laurai na vu ni lolo me bau laurai e dua na vuana. A sega ni dua na vuana e tu. Tolu na yabaki e sega ni vua. Na inaki cecere ni vu ni lolo me vua. Ia ni sa sega ni vua, sa sega ni yaga na nona bula, sa sega tale ga ni vakaibalebale. Da na raica tiko na vakasama oqo na mataka nikua, e rawa beka ni dua na vu ni lolo rairai vinaka. Totoka tu na tabana. E rairai matau ni tu. Ia e sega ni vua. Ia ni sa sega ni vua, veitalia na kena totoka, veitalia na kena rairai vinaka, sa sega ni vakayacora na inaki cecere ka nakiti kina. Ia au vinakata meu dusia kemuni na turaga kei na marama na mataka edaidai. De yaga meda vakasamataka ni da buli meda veiucui kei na Kalou, meda itovo vata kei na Kalou. Na tamata e yaga wale ga na nona bula, e vakaibalebale wale ga na nona bula ni vakayacori rawa na inaki cecere ka veibuli kina na Kalou. Ke sa sega ni vakayacori rawa na inaki oqo, veitalia na keda rairai vinaka, veitalia na noda rawa ka, ena tautauvata kei na vu ni lolo e kaya o Jisu, sa vakaosoosotaka ga na vanua. Sa sega ni dua na kena yaga, baleta sa sega ni vua, sa sega ni dua na kena yaga ena itutu e tu kina. Oya na kena imatai. Kena ikarua, e vakaibalebale wale ga na bula ka yaga wale ga na bula kevaka e vuabale mai kina na cakacaka ni veiqaravi. Au cavuta tale, e vakaibalebale wale ga na bula ka yaga kevaka e vuabale mai na lomamu, mai na nomu bula, na cakacaka ni veiqaravi. Ni raica na vu ni lolo ena vosa vakatautauvata oqo, e kaya o Jisu na vu ni lolo oqo sa vakaosoosotaka ga na vanua. Tu cake tu ga, e sega ni dua na nona itavi ki na qele. E kana tu ga mai na ka era tu na loma ni qele ya, ko na ka e dodonu me ra bau kania, ko ira ka dodonu me ra vua. Ia e sega ni dua na ka e solia ki na qele. E tu ga. Ia e sega tu ni vua. E sega tu na nona itavi, e sega ni dua na ka e solia. Ia de yaga meda na vakasamataka kemuni na turaga kei na marama, ni bula oqo ena vakaibalebale wale ga ke dua na ka iko solia kina. E dua na ka eda cau kina. E dua na ka eda vakaitavitaki kina. Kevaka e sega ni dua na ka o solia, e dua na cavuti tale ga vei keda na vosa e kaya o Jisu. Sa sega na kena yaga, sa vosa, sa vakaosoosotaka wale ga na vanua. Sa vinaka cake me tamusuki laivi, me kakua ni vakaosoosotaka na vanua e tu kina. Au nanuma na mataka nikua ni da lako tiko e dua na lako yani vou, eda vakasamataka me dua na nomu itavi. Kakua ni o tu ga. Dua na ka o cau kina, na nomu tabacakacaka, na nomu koro, na nomu iwasewase. A cakacaka ni veiqaravi ena yaga vakalevu ena ilakolako eda sa lako kina. Sa sega ni yaga wale ga na vunikau oqo, baleta e sega ni dua na nona itavi. Sa vaka e vakaosooso ka kania tale na ka e dodonu me ra bula kina na kau tale eso. Ia a yaga vakalevu ke dua na ka e vakaitavi kina. Ia ni sega ni dua na ka e vakaitavitaki kina, e kaya vei keda na iVola Tabu, na vosa vakatautauvata cavuta o Jisu, sa vakaosoosotaka ga na vanua. Sa vinaka cake me ta laivi, baleta ni sa sega ni vua. Kena ikatolu na iotioti ni vakasama au vinakata meu wasea na mataka edaidai. Oqo na ka eda vakavinavinakataka na lesoni oqo. Ni sa lako mai na itaukei ni were, sa mai raica koya na vunivaini ni sa sega ni vua. Sa kaya koya me sa tamusuki laivi baleta ni sega ni dua na kena yaga. Ni rogoca na vosa a qai kaya o koya na kena tamata daucakacaka. Qai kaya vaqo, solia tale mada vei au e dua na yabaki. Dua tale na yabaki meu cakacakataka vakavinaka na vu ni lolo oqo. De na qai vua ena yabaki dua e soli tale, kevaka e sega, ni qai lako mai ni tamusuka laivi. Ni kila na Kalou eda qarava, na Kalou e dau solia vei keda na ikarua ni gauna. Solia vei iko, solia vei au na ikarua ni gauna. Dua tale na gauna ni veisau. E dua tale na gauna ni vakasama. E dua na gauna ni veivutuni mo lesu mai vua na Kalou. E solia tale vei iko e dua na gauna. E matata tu na lesoni e wiliki vei keda na mataka edaidai. Ni sa sega ni vua na vu ni lolo oqo ni oti e tolu na yabaki, me ta laivi, sa qai kerea tu na dauteitei, yalovinaka sara. Yalovinaka sara. Kakua mada ni o ta laivi. Solia tale mada e dua na yabaki. Da dabe tiko na loma ni rara na mataka nikua, kemuni na turaga kei na marama. Au vakabauta ni levu vei keda na dabe tiko na mataka nikua na rara oqo, eda vakavinavinakataka ni a soli vei keda na ikarua ni gauna. A sega ni vakadua ga, e dua tale na gauna e soli tale vei iko mo vakasama kina, mo veivutuni kina, veisautaka kina na nomu ilakolako. Oya na Kalou eda qarava. Na Kalou e sureti keda ka solia tale vei keda e dua na gauna meda veivutuni kina. Na ilakolako eda sa lako tiko kina ke sa cala, sa lai basika na dredre ni bula, sa sega beka ni ka e vaka na noda inaki, nanuma tiko na vosa ni vunau na mataka nikua, ni Kalou eda qarava oqo, e dau solia tale vei keda e dua na gauna. Au vakabauta ni na ganiti keda na ilakolako eda sa lako kina na noda solevu. Na ilakolako yani kei na dua na lako yani vou. Da vakasamataka vata kei na lesoni sa rogo vei keda edaidai, ni bula oqo ena yaga wale ga kevaka eda cakava kina na noda itavi. Ya na uto ni vakasama ni noda lesoni. So era nanuma ni lesoni oqo e baleti ira na Isireli. Ia vakasama e koto kina e vakasama rawarawa ga e baleti keda ena bula e veisiga. Ni bula oqo e yaga wale ga, e vakaibalebale wale ga ke da cakava na ka na kita na Kalou meda vakayacora kina. Au sa nuitaka ni na cegu vakavakalougatataka vei keda na Kalou a nona vosa au wasea rawa me noda na mataka nikua. Kerea meda sa masu. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vosa na mataka edaidai. Ni qai vakalougatataka na veivosa oqo, ni tea sara ki na loma i keimami. Ni vukea na vakatataro ni loma i keimami na Kalou. Na neimami taroga na taro levu oqo, na vakaibalebale ni bula. De yaga me keimami vakasamataka ni bula oqo sa vakaibalebale wale ga ni keimami vakayacora na inaki ko ni nakita na Kalou me keimami vakayacora kina. Ni vakalougatataka na siga edaidai kei na kena qaravi tiko yani na solevu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni vakalougatataka na liga ni veiqaravi era sa veiqaravi kina na nomuni tamata. Me kalougata na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, kalougata na Bose o Viti. Ni dokai ni vakarokorokotaki na Kalou. Ena yaca i Jisu, a neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu. Kerea meda lagata na ika-113 ni sere. Me sa tini kina na noda sokalou na mataka nikua. Au sureti keda meda tu cake me lagati na sere oya. ni biuta nona dra ena tini ena rusa. Nomu ivalavala ca, vakabauta, vakabauta, vakabauti Jisu, Jisu. Dou na bula vou, dou na bula vou, dou na bula vou Emeni. Takerea na nomuni loloma levu na Kalou na Tama i keimami. A loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga, na neimami iVakabula, kei na vakacegu, na veituberi, na veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu, sa noda tiko na siga edaidai kei na veisiga kece ga sa tu ki liu, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sa tiko na vakavinavinaka levu ena nodra vunau na talatala qase na mai Yasawa e Ra, talatala qase na Bukalata. Da vakavinavinaka tale ga vakalevu ena nodra veiliutaki tiko na talatala ni vunivola e Veivuke, Salome Vunisuwai. Da vosa tale tiko ga na vakavinavinaka levu ena valenilotu ena tabacakacaka o Delainavesi. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakatarataka tiko na sokalou ena noda lotu kaburaki ena mataka saka nikua. Ni sa yadra vinaka saka na turaga na qase levu. Ni sa yadra vinaka na turaga na vunivola levu, na vunivola Veivuke. Ni sa yadra vinaka na turaga na marama ni vakarorogo tiko mai ena na siga Vukelulu ni ka 19 ni siga. Noda qai suasua saka tiko na vanua. Au sa veikidavaki tiko yani ena mataka edaidai. Eda sa goleva tiko mai na siga edaidai, na siga era na vakaitavi kina na turaga ena noda veitabacakacaka kei na noda veiwasewase. Ni sa kerei tiko na turaga, na soqosoqo ni turaga, noda veitabacakacaka, noda veiwasewase, ni yalovinaka ni vakusakusataka na nomuni register-taki rawa na nomuni sere ena mataka oqo, ni rawa ni da na talanoadra kina vakavinaka na noda veiqaravi ena siga edaidai. Tiko tale tiko ga na ituvatuva ena siga edaidai, na nodra vakaitavi tiko na valenilotu kalasi lima ena 2 donu na kaloko. Nanumi kevaka ena yacova na gauna ya, sa na uasivi sara. Sega soti sara tiko ni levu na Na soqosoqo ni turaga era na vakaitavi tiko ena vola lavelave sa tu e matada. Ia, au nuitaki tu ki vei kemuni o ni sega beka ni tiko na yacamuni ena lavelave, porokaramu sa tiko e matada, nuitaka ni ko ni na vakusikusi yani vei iratou na qarava tiko na ituvatuva na nomuni vakaitavi ena siga edaidai. Ni na oti na nodra lagasere na kalasi lima na valenilotu, era na dewa sara yani na nodra lagasere ka vakaitavi na valenilotu kalasi va ena siga tale ga edaidai. Au nuitaka ni na rawa ni da na cakacakataka toka na siga oqo kemuni na turaga, soqosoqo ni turaga, na nomuni vakusakusa yani mo ni register-taki rawa ka mai waraki iratou tiko yani o ira na vakaitavi tiko, dau ni lewa ni sere, era na qaravi keda yani na siga edaidai. A cavuta tiko ga na vakavinavinaka levu vei ira na maroroi sara tiko na tabana ni lawa, na tabacakacaka ni ovisa, era ogaoga tiko ena siga kei na bogi. A cavuti tiko na vakavinavinaka na kena maroroi ka taumalua tu na lewa ena loma ni rara oqo. Vakavinavinakataki ira na luveda. Na mataveitokani na wasewase na Bua, era ogaoga tiko vakalevu na kena samaki na rara. Sega ni cakacaka rawarawa era qarava tiko na luveda. Cauravou, na goneyalewa ni mataveitokani na wasewase na Bua. Era so vei ira era moce tu ga ena rara. I Watunuloqu era tu ga kina, era moce tiko kina. Era cavuti tiko na vakavinavinaka ena nodra vakaitavi tiko ena veiqaravi sa qaravi oti mai kina. Tou na tabana ni bula, da cavuta tale tiko ga na vakavinavinaka vei iratou. Rawa ni ra solia tiko mai na nodra gauna o ira na liga ni matanitu me ra mai veiqaravi tiko ena noda soqo ena Furnival Park. Tou tiko na Firika, tou na tabana ni VSP, na tabana ni veivakadodonutaki. Na cavuti tiko na vakavinavinaka. E rawa tale ga ni ra tiko mai lewai keda ena noda solevu ena yabaki oqo. So beka na veitabana era tiko tale ga ena loma ni rara. Na cavuti tiko na vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni solia tu na nomuni gauna me yacova mai ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, da kerea tale mada na matasere mai na valenilotu mai Delainavesi, me rawa ni ra vakaitavi tale vei keda na dua na sere ni bera ni ra na gole yani. Dua mada na noda vakasousou levu vei iratou na lotu Delaivesi. Rogo vinaka tiko na sere ena mataka edaidai. E rawa tale ni dua tale na nomudou sere? Vinaka vakalevu. Dua tale mada na nomudou sere. Era sewaraki tiko na gauna ni lagalaga sere. Ena vola lavelave vo e 15 me 10 me sa tekivu kina na lagalaga sere vei ira na soqosoqo ni turaga ena veitabacakacaka kei na veiwasewase. Ia, au nuitaka vei iratou na dau ni lewa ni sere, kevaka o ni sa vakusakusa mai, ia sa rawa ni ratou na veisautaka eso na ka ena gauna oqo. Vinaka vakalevu Delaivesi, da rogoci iratou tale mada na dua na sere. Vinaka vakalevu Delainavesi, vinaka vakalevu sara. Dou toka vakalailai keri me dua tale na nomudou sere. Sa na qai rawa ni soli yani na galala ena vatavata oqo me rawa ni dou gole yani. Vinaka vakalevu na rogo vinaka tiko na sere. Valenilotu totoka mai Delainavesi. Valenilotu Veitamera. A rauta me ra rogorogo vinaka tiko na domodra o ira na lewe ni tabacakacaka mai Delainavesi. Valenilotu era, eda vakavinavinaka ni ra lagasere tale tiko ga eso na luveda ra gonevuli, sereki tiko na vuli. Vinaka vakalevu na itubutubu, nodra qaravi tiko na luveda. Era vakamatautaki tiko na luveda me ra nanuma tiko, me ra tuberi tiko ena ivakavuvuli vakalotu era vakarautaki tiko mai Delainavesi. Da vakavinavinakataka vakalevu na italatala ni koronivuli mai Delainavesi. A cavuti tiko na vakavinavinaka, kemudou na turaga na marama, tiko tale ga era na luvei keimami ni gonevuli, ni vakacagicagi tiko, ni sa vakaitavi tiko ena sokalou kei na kena vakatarataki tiko na sokalou ena mataka edaidai. A soli tiko na gauna oqo vei kemudou na valenilotu mai Delainavesi, dou rawa ni vakatara toka, da waraka toka kina na nodra vakaitavi yani na soqosoqo ni turaga. Sa mai yaco. 50 ni yabaki kena qaravi tiko na itavi. Meda kaila na marau, meda cici, meda cici, ni da yacova noda Jiupili. Meda kaila na marau, meda cici, meda cici, ni da yacova noda Jiupili. Meda kaila vakasausau, meda cici, meda cici, ni da yacova noda Jiupili. Meda kaila vakasausau, meda cici, meda cici, ni da yacova noda Jiupili. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakataratara tiko na mataka edaidai na valenilotu mai Delainavesi. Era sa vakaitavi oti ena sokalou. Era sa vakaitavi tale tiko ena siga nikua. Sa cavuta tale tiko na vakavinavinaka levu. Keda tu na veivakaturuloa. Nuitaka ni da na dua vata na noda vakasausau levu ena noda vakavinavinakataki ira na tabacakacaka o Delainavesi. Na RKS Old Boys, vinaka vakalevu sara na veiqaravi tiko mai. Vinaka vakalevu na nomudou duavata tiko mai ena veigauna sa oti me yacova mai na gauna oqo. A cavuti sara tiko na vakavinavinaka ena dela ni tepeli. Nomudou vakavinavinakataki tiko na RKS Old Boys. Vinaka sara vakalevu na veiqaravi. Na stall ni vuli talatala e tu kina na ti, na kofi katakata vinaka, na Milo, tauyadua na dola, tu tale ga na kena green tea. Kemuni na turaga na marama, koto tale ga ni vunau e volitaki tu ena stall ni vuli talatala. Tauya 35 na dola. Neketai tauya 13 na dola. T-shirt tauya 13 na dola. Na sulu vakatoga tauya 10 na dola. E tu tale ga kina na logo ni vuli talatala. Ni gole yani, kemuni se bera ni gunu ti, ni lai katalau yani ena stall ni vuli talatala ena mataka edaidai. Ni sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na noda veivakatunuloa sa tawani saka tiko ena mataka nikua. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu ni na kau cake tiko mai dela ni tepeli. Na veika e vakabutari tu me vakasigalevu, se na veika era volitaki yani, era ni kacivaki tiko yani ena vei ira na kakaburaki. Ni vakusakusa tiko na turaga na renisita yani. Eda sa vakavinavinaka ni ra sa tadu tiko mai, era sa basika tiko mai o ira na dau ni lewa ni sere. Nuitaka tiko ni na cakacaka toka na gauna. Veisau tale tiko ga na draki ena mataka edaidai, kemuni na turaga na marama. Nuitaka ni na maroroi vinaka tiko na bula.